Twese imitima ishingira nawe ukuri, atagucisha iruhande, atagukingira ikibaba. Turwanye injavi, turwanye ububisha, ishari n'inzigo, tubivane mu mitima. Wishe asahuye ngo yaramenje, wikitse mu kiza atoteza abandi yaramenje, wishe mu kwihora, uwahoye abandi ubwoko, uwahoye abandi umugambwe ngo yaramenje. Ngo yaramenje. Harageze ko twese tujijuka, harageze ko twese dusangira ijambo n'urukanywa, ataryo kwihorana, ataryo gukokeza ingwano. Turwanye injavi. Ku izina rya Nyeniteka umukuru w'inama nshingamateka yadutumye ngaha, tubanze mwebwe mugize umugwi wo kumenya ukuri no kurekuriranira muri iki gihugu cacu, tubatera intege ku bikorwa twabonye bikomeye muriko murakora kugira ngo buke buke ivyabaye muri kahise bizoja habona nk'uko umugwi wanyu witwa, Abarundi bamenye ukuri ku vyabaye, mugabo ntikuba ukuri ko gusubiranamwo, ahubwo kuba ukuri ko kubaka akazoza ku bana turiko turibaruka. Yego, twebwe turiko turakura, turamaze kubona ibitari bike, ariko nk'uko aho twahereye, aho twaciye n'aha turi ngaha, ibyo twabonye, abashingamateka bagiye barafata amajambo, bagiye barabigarukako, ni ibintu birenze ubwenge canke birenze ukwemera, nk'uko uyu mutama ahejeje mbere kubigaragaza, kumva abantu bahambwa babona, bagahambwa uravye ingene ibi binogo bitonze, uravye hariya imashitsi twaciye ingene bitonze, urabona ko ari ibintu vyateguwe. Iyo ikintu categuwe rero ntitwirirwa turagaruka ku vyanditse mu vyegeranyo mumaze gushikiriza inama nshingamateka, mbere mumaze no gushikiriza inzego za kino gihugu. Ibi tukibaza tuti twebwe nk'abaserukira bene gihugu, ijambo nyamukuru twoshikiriza uno munsi ni uko bitokwigera bisubira kuba mu gihugu cacu, ni uko mbere ahubwo twosaba ko ku isi yose ibintu nk'ibi bidosubira kuba, ku bakiriho bari mu babikoze canke bari mu babibonye nk'uyu mutami bahejeje kutubwira. Ico twobasaba nuko uyu mugwi wo kumenya ukuri no kuriranira ugize ico ubabaza boheza bakagishikiriza, kuko ukuri kuva mu bantu, ukuri ntikwizana kuva mu bantu. Ariko ko mwatubwiye ko ivyo muhabwa n'ibwirizwa navyo nyene mutegerezwa kubikora, mukabikora mukoresheje amategeko y'igihugu ndetse n'amategeko mpuzamakungu, tubasabe, nico gituma nahereye kuvuga ko inama nshingamateka ibateye intege ko mukomeza kubikora kugira ejo muzotange vy'ukuri cegeranyo kirimwo ivyabaye. Uwavuze kare yatubwiye ati marge d'erreur ikaba ntoyi, ne kirimwo ivyabaye vyose, gutyo twubakire ku kuri tuzi. Ikindi noshikiriza ku izina ry'aba turi kumwe nuko izi recommandation mwatanze tuzozishikiriza abadutumye, kandi turizera ko kuko ni ku neza y'igihugu cacu nabo bazoheza bakagira ico bazikozeko. Ibisigaye nuko noshimira mwebwe bashinga amateka twagendanye. Abakozi twagendanye, abo turi kumwe twese n'abakomiseri bo muri CVR, tubashimire kuko kuva mu gitondo turi kumwe turaba ibintu bitoroshe, ariko kubera ko twahereye ku isengesho, Imana yadufashije, ntawagize ingorane zicanke ziriya. Ariko vyaje kuzuza ibyo twahora tubona mu vyegeranyo. Turibaze ejo nimwagaruka hoho ko tuzovuga tuvugira ku byo twiboneye. Murakoze rero, Imana ikomeze kubagirira neza, ikomeze kubaha inkomezi, cyane cyane mwebwe mwirirwa muri ibi, eka n'abaserukira bene gihugu, Imana ikomeze kubaha inkomezi yo kugenda hirya no hino bigisha kugira aka kabi kabishe ntikazosubire kuba mu gihugu cacu.